Yan. Malapit na ka, malapit na. Malapit na kanina. Makanap na nga aking friend. Wala na yan na. Malayo na yata ulit. Ayan o, ayan o. Ayan o. Out! Out! Tamber. Bangaw! Tamber. Laki o! Wala. Putan laki. Bigot. Dali na. Ayos na. Akala ko yung muslo. Tambire. Sarap yan eh, kukuha, ibibislan. Kaya nga ay. Hindi, yung asimang tinik na bislan. Ang tinik na yun eh, kakaunti. Ay, check ko din yung bak. Kakaunti yung tinik na yan. Ah, silver din pala yung gamit.